Siseh, ka lawm Pu Henry si. Mah hi kong chim ding ah hin keimah cun vun ka hal hmasa bik i keimah te nih ka ruahnak ahcun mah hi hi keimah hna nih chim ding hi cu aa tlak deuh rua lo aw ti khi ka ruat ngai. I kanmah hna nih kan chim hlan ah hin Laimi anih anih timi mifim kan ngeih hna, cathiam kan ngeih hna, hruaitu ṭha ṭha kan ngeih hna i hi hna pawl nih hin an kan chimpiak te lai ṭheo ah ti ka ruah ngai natein atu tiang hi cu ka theih lo caah ma si an chim zong ka thei tuk lem lo. Online belte cun an tuah awk si hei ti le an tuah lo awk a si hei ti kha pakhat le pakhat an i ruah lengmang kha cu ka hei hmuh pah ve tawn te khua caan ahcun i hi kong ka chim hlan te hin zeidah vun chim ka duh ka ti si sia cun tuzaan ah kan zohmi siseh cun a rak zoh than te dingmi zong si u tuzaan i ka chim hnga dingmi hi keimah pumpak i ka hmuhnak te keimah pumpak nih ka ruahmi te kha a si i mah cucun kan pawngkam hna nih tah zeidah an tuah ve zeitindah an ṭhut dir ve timi kha ka hmuh ning te kha ka chim lai i a bu aiawh zong a si lo mah cucun aho pumpak a bu zong kha van horsuannak si loin mipi an au thawng le mizapi nih an hmuh ning cio te tu kha kei zong ka vun hrawmmi si i khati te tu khan ka rak chim te lai timi te kha vun in theihter cia hna ka vun duhmi si i kan palh sualmi um zong si le rak kan ngaithiam teu ti zong kha vun in sawm chih le vun in nawl chih hna ka vun in duhmi hna si i tutan mihi chim ding ah hin vai ah kap hnih in chim a hau ka ti i ka caan belte a vung sau tuk deuh sual te hnga ma a sau tuk deuh zong si le warning vun ka pe te law vun ka donghter te ko u poi na kum lo pakhat cu i se tutan i hi thil kong Halkha ah min theih lomi hriamtlai nih minung an rawt hna timi kong hi a hot ngaingaimi a si. I hi kong kan vun theih tikah hin ho cio paoh kan lau, ho cio paoh kan ruah har ngai hna. I hi hi vun chim ka duhmi cu kum thong hnih le kum 21 February thla in ralhrang Min Aung Hlaing nih Rudu ralhrang nawlngeihnak a lak ah khan aho paoh nu he pa he lam tlum lo bakin inn lo rian kal tak in duhlonak langhter a si. Duhlonak langhter a si cu ahcun an duhlonak cu an langhter lengmang. Nikhat a chuak an langhter, nikhat a chuak an kal. A zerh in a liampi hna, a thla in an kal. Cu tikah hitin cun a si khawh ti ṭung lo ti kha an vun theih. Cu tikah meithal hna nan vun kah hna, daite a au komi zeihmanh hriam a ngei lomi kha ka tin ti tikah a si kho ti lo tiin an duh na lo bu tein rap lakah an kal i hriamtlaih in zeipaoh si zongah kan ngeihmi paoh in kan ngeihmi hriam paoh in kan doh hna lai tiah ti si i khanak khan chai a ngei nih chai nih ken nam tong a ngei nih nam an i ken thalpak ngei nih thalpak an i ken i kha ti te khan ralhrang doh kha rak thok a si. Cuticun kal lengmang a hung si i hihi a kalmi hna zong hi vun zoh tikah hin vei ah a tam deuh cu sifak santlai lo fa deuh kanmah bantuk hna fale deuh lawng ti hi an si. I anih deuh anih fa deuh timi pawl hi cu hriam a tlai hi an um ve ko lai na tiin an um tawk tluk in an um lo ti kha kanmah Halkha sining cun hmuh khawh le chim khawh a si. Cuticun a hung kal i a kum in a hung rau a hung rauh tikah cun aa khawngdengmi tete zong an um nunnak a pemi hna zong an um tikah kan si kho deuh lai lo kan thazaang a der deuh te an ti i Halkha zong nih cun mipi sinah sawmnak an tuah auhnak an tuah hna i khati te khan an um kal hna. I cuticun an thazaang zong cu hung ṭhawng deuh. Cu ahcun hringtu nu le pa le mi ngei deuh le mifim deuh kan timi hna nih cun an fale kha an sianh bak hna lo. Kalter an duh bak hna lo, an tlikter hna, an lekter hna. Cu kong te hna kan theih ah hin kan ngaih a chia ngaingai. Ram chung ummi nih a ram leng ah nih um nan i um i nan fanu le nan fapa le kha si ve hna sehlaw nan duh hnga ma tiah zong nan kan ti men lai. Asinain ramleng ah kan um cang ko bu zong ah mitkuh vuai lo le kan thabat bu te zong ah kanmah le kan si khawh tawk tein chawva in siseh lungthin zong in siseh kanmah le kan ti khawh tawk cio tein kan kaltak ciami kan ram kan miphun hawi hna har ding cu kan ti kan sian lo caah kanmah le si khawh tawk in kan rak cawlcang ve i hechet tiah kan rak ṭang ve. Asinain kannih Lai lei Lai hlum nih cun khati khan aa theihter lo, ai hngalhter lo in a ummi tampi kan rak um ve. Cu lio ah cun pakhat te vun tenh ka duhmi cu Mindat kan unau pawl kha nan lut lai, luh lo ngah bak lo ti cun atu bantuk khan Halkha CDF bantuk cun an ti ve hna i an lut ciammam i Mindat cu ṭha tein an len hna, an kai hna, an cawnpiak hna. Atu hi ralhrang kut tang i kan luat lo a si si ahcun kan nun zong san a tlai lo. Cucaah cun kan doh hna hrim a hau, kan tei hna hrim a hau timi kha an hruaitu te nih ṭha tein an chimh hna, an cawnpiak hna. Cu tikah cun an lung a hung pem ve i Mindat cu pa pali chuak an si ah an zap tein an kal dih. Panga chuak an si ah zap tein an kal dih. Cuticun an um i atu in ah khin Mindat ralkap khi Yakhain nih a duh bikmi hna an si ti si. An ral a ṭha, an fel, chimh an ngai ti si. A duh tuk hna an ti Yakhain nih khin. Hi cu lakah cun a si kho lo hi hi cu. Kanmah Mindat ah pei pa an um ve ti lai lo cu, minung an um ti lai lo cu. Unau pathum chungah cun pakhat cu va kiar ko u. Unau pali chungah cun pahnih va kiar ko u. Tikhan an bawite lila nih kiartu an fial hna. Kiar an fial hna cu lakah cun kha ka nau nang va kiar an ti, a nau nih ka u nangmah va kiar ko te an ti. Um kha an i cuh. An kiartermi pa kha cu a mitthli he bak kei cu ram caah pei rian ka ṭuan khawh lai lo hi tiah a ti. A mitthli he a kiar ti si cu. Kannih cu lakah cun Halkha ahcun a thuh tun kan i thup, a nawh tun kan i nawh. I cucaah cun hihi raldohnak hi mipi raldohnak ti si i minung pakhat nih nih naingai yin tuahnak ruangah an policy kan duh lo kan doh lai hei ti hrawnghrang in aa thokmi hriamtlai an si bak lo CDF Halkha khi. Mipi te bak an nu hapa he nu hapa he lam i rak chuah i rak au lio kha atu cu fim chan a si Facebook ah a tampi rih ko khi. Hmai ko i a suakmi te hna zong khoika dek an va um dih hnga. Atu leisak atu ahcun kha ti khan pakhat le pakhat i phetchem i thuh nawh leitung kan kal cang tikah hin lung a rawk ngai ngai ngaih a chia ngaimi cu si. Hi cucaah cun tutan ah hi mah khakha keimah nih ka chimmi si lo te min theih lomi hriamtlai pakhat nih Halkha mino pianpen suai hna ti an timi kha keimah ka chimmi cu si lo an chimmi ka theih caah khan hi kha kong ka theih tik zong ah khan ka khuaruahhar ngai ka lau ngai ah Halkha CDF kan fanau le si ko lai tiah zong ka rak ti. I tutan i thil an tuahmi zong ah hin a sining taktak ahcun khattelei cun an tuah awk a si ko a timi zong khi an palh dih lo. Mah cun a si bak lo timi zong khi an palh dih ve lo. Asinain mah khakha an palh le palh lo ah khan keimah ka ruahnak tu kei cu ka chim ve lai i i a duhmi nih palh zong nan ka ti khawh, a duhmi nih thiam zong nan ka cohter khawh. Kha cu nanmah nawl ṭhiamṭhiam a si. Tunai ka chim cang bantuk in kum nga chung ah lut u, lut u tiah sawm lengmang i auh lengmang i duh bak lo, i theihter lomi khua kan si a pakhatnak ah. A pahnihnak ah zeidang pi an va tuah lai, zeipi khi an va ti lai tinak zong a si lo. Halkha mipi te kan in veng hna lai. Halkha mipi te hi kanmah nih kan in zohkhenh ko hna lai a ti i anmah le an si khawh tawk te bakin Halkha mipi zong nihin ni tiang a vengmi bu te nih sawm lengmang auh lengmang ko bu zong an duh nan duh ve hrat lo ah khan cun khakha cu aho dik a palh aho dik a thiam ti kha cu zapi nih vun tuak vun tuaktan khawh awk ngaingai si ting ka ruah. Hi cucu nihin ni cu Halkha CDF cu kan BG nih a chim cang kha kan minung thazaang kan i za cang ko. Hi vial hin vun si ta rih ko usih tiah kan ti cang tiah an ti. Cu ah nihin ah naite March ni 33 ah ka bantuk in tlaihkhihnak a vun um taktak tikah kan chim a tam. Hi kan chim a tammi kha khattelei ahcun a tam awk a si timi zong cu kan um, um tam awk a si hrim lo a caan lio te si ti zong kan um. Asinain keimah ka hmuhnak te ahcun kei cu khati khan cun a si ding a si ma aw ti ka ruat ngai. Hi nihin ni tiang ka theih ning ahcun hihi hi khuakhang laireltu hna nih hin Cathanh an chuah zong hi ka hmu bak rih lo, keimah santlaih lo zong si kho men i ka hin kan president le ka kan ṭuantu hawi ka ṭhuttu hawi zong nih hin statement phun hna an chuah ma chuah lo cu nanmah tu zong na vun ka chim te u law. Khika lei cozah pawl nih cun kan i tlaih dih cang hna lai, miphun le ram nih an herh hna. Cu ni cu thla tiang kan in hngah hna lai nan rat lo ahcun timi statement hna khi an va chuah va chuah lo cu ka thei bak lo. A sining te ahcun statement te zong chuah i a caan te vun pek hna hngah hna i cu dih tiang i an kal lo a si si ahcun an hmuhnak hna paoh zong ahcun an tlaih ve hna ding cu a si ṭhiamṭhiam ti zong ka ruat mi si. Asinain atu cu khat ti si tung lo i zapi theihnak zapi zong theihternak tuah tung lo i khati meithal i put i mi an va tlaih chommi hna ralkap nih khan hi ralhrang Min Aung Hlaing ralhrang khi kahdoh duhnak taktak lungthin an ngei lai maw ngei lo ti zong ruah awk ngaingai si. Pakhatnak. Pahnihnak ah kannih sifak santlai lo kan si tikah mi pakhat nih a meithal le a kuan te he ralhrang sinah i fon ko selaw ta ka duh bak lo kei cu hi tiah ti selaw Dabal in zaw kan tla lai lo ma ti zong kha awk ngaingai si. I cu caah cun nihin ni ah ngaihchiat chi ngaihchia chi chin a simi cu Halkha hoina cun kum 15 kum 16 minung pakhat hmanh an um ti lo ti si. Boarding class a tuahmi pawl sianginn a leng sianginn a hungmi pawl tete hna hmanh an sianginn a khar cang ti si. A ruang cu siang a kaimi pa an um ti lo. Hi tutan ah vun chim point out tak ka vun duhmi cu ralkap pi lawng kha khan ral meithal pi lawng ka tlaihter hna usih law kan milu pi kha va tam seh law Laitlang ah tah Halkha khuachung ah khin fim cawnnak zong ah a ngei ti lomi fim cawngtu fimnak cawngtu zong a um ti lomi chiat ni ṭhat ni ah khua le sang a zohkhenhtu zong um ti lomi khua khuarup bantuk pi khin ma a va um kun hnga cu ti sia cucu nihin ah Halkha a chuak cang. Halkha in hohmanh mino chuak hlah tiah an ti. An ti ko anmah nih an rian cu si. Asinain an kham kho ma kham kho nai sai hlah. Halkha cu chim lo Halkha in pei rili ral ah Malaysia hmanh a kan kal kha. Ram pum ram nganpi cozah pi hmanh nih pek kan kham khawh lo cu kan chuak lai kan ti ahcun. Nihin ahcun an duhnak paoh na chuak dih cang. A chuak kho bak lomi khoika Rangkun Mandalay lei ah cingla rualchan zong a ngei ve bak lomi kanmah bantuk sifak santlai lo fa tete nih kha an um i cucu thinphan dai lo bak in an um hi. I lungzawtnak zong an ngei dih lai ti hmanh i phan a um cang. I cucaah cun khattelei ah a kan hruaitu hna zong nih vun ruat ve hna seh ti ka duh ngaimi cu hi thil an tuahmi ah hin hi ti i ruru hranghrang si loin hriamnam he kal hnawh i tlaih i auhmi si loin anmah lungtho te tu in lut kho hna seh law anmah lungtho tein an luh duhnak hnga ding tu kha cawnpiak hna seh law miphun le ram caah a ṭuan caan te ka chan aa ton beng ve ka ṭuan awk pei si cu ti an theih tiang kha kal hna selaw tunai ka chim cang bantukin mindat kan unau hna bantukin mitthli he kei cu ka ṭuan kho lo hi ta ti tiang in kan fanau le tete nih an lung a pem a si si ahcun a cawm hmanh kan cawm kho hna lai lo. Cun pakhat vun nolh ṭhan rih ka duhmi cu CNA, CNA zong cu CNF zong cu nizan tihni tein kum 30 le kum riat an tling. Kum 30 le kum riat tlinnak zong an tuah. I cu chung vialte ah hin an au an chim tawn lengmang mi cu kan ralkap hna an rawl a ṭam, kan ralkap hna an ti a hal, uniform an ngei lo, tangka kan i za lo ti lengmang a si. A um ciami hmanh kan cawm kan zoh khawh ko kun hna lo ah zeidah a thar cu tlaih an hau ma? A um ciami tu kha ziah a herh ning an ralkap pakhat nih a herh ning tein zei ruang ah dah thazaang kan pek ko lo ti zong kha ruah awk ngaingai a si i cucaah cun keimah pumpak i ka hmuhnak ah cun tutan i mino hiti i an tlaih hna i Halkha ah mino hrimhrim pa hrimhrim an um ti lomi zoh ahcun hmuh ahcun le theih ahcun ngaih a chia ngaingai keimah zong ka ngaihchia ngai. Kannih Laimi cu khoi thih hmanh ah zapi ko cu Motor zong aa hlan kho lomi kan si. Ruak kuang putu hmanh an um ti lo pa nih. Nu nih ma ruak kuang zong an put te hnga. I cucaah cun hiti rumro i ralkap thazaang pi lawng va ṭhawnter lennak cha cun kan Lai holh hei chim kap hnih aa ruang tein khattelei ah hriamtlai zong um ve hna seh, khatlei ah fimnak a cawngmi zong um ve hna seh, khattelei ah dangdang in biaknak lei ah kan hruaitu Bible siangkai zong um ve hna seh tiin zeitluk in dah kap thum kap li pi tu in kan kan ṭuanṭi khawh lai kan ṭhawn lai timi tu hi kan ruahpiak hna seh law ti ka duh ngai. Cuti si lo i atu bantukin hriam he nam he kal hnawh i nan rat lo ahcun tangka ting si nih nan liam lai hei ti te hna an ti hna a si sia khan cun kan mino cu chim lo hringtu nu le pa le koko zong khi Hakha khi chuahtak dih a fawi te. Kawl ralhrang nih dawi loin kanmah le kanmah kan i ṭihnak tu ah Hakha khi khuarup pi khuaṭhing ah ser khawh a si. Cucaah cun fak deuh pi zong khua kan ruah piak hna seh ti zong kha vun chim ka duhmi si i ka bia zong sau pah Lai lei zong nih an lungre thei ngaingai an van a sang taktak an khuaruahhar taktak. Hi cucaah cun Lai lei fanu fapa ngeimi hna zong pakhat te thazaang pek mun in duhmi hna cu Nan thinphang tuk hlah u, na ngaih a chia tuk hlah u. Halkha ah bu pakhat an derh an ti cu bu a derhmi pawl zong cu nizan ti ni te bak ah khan Pine Wanci cheu nih a auh hna i a vun auh dih hna bakin nizan ningani kha Tio ah cun an kal. I Tio ah an kal i nawl ka le Tio lei upa pawl he zong biaruahnak an ngei hna i hihi tlaih kong hi ma an ceih lai maw rak kan thlah piak ko hna u tiah maw an ti hna lai. Cu si lo ah tlai lengmang ko ti cu an ti hna lai cu ka zum lem lo. Ma cun khika lei nawl ngeitu hna zong nih mipi lo in dothlennak a tuahmi mipi lo mipi lungtling lo in ralkap tuan cu teinak hmuh a si lo ti kha cu fiang tuk in kanmah nak in an theih deuh ko caah nu le pa le hna nan lung a tling lo tukmi nan ngaih a chiat tuk bu cun anmah zong teinak tlamtlinnak cu an hmu hlei ve hrimhrim lai lo i cucaah cun nan zawn nan in ruah hna lai nan ngaihchiatnak nan mitthli tlaknak hi an in theihpiak ko hna lai ti kha ka zumh i khaka bochanmi hna upa pawl zong cu atu a ṭio kam an kal lio a si an um lio a si a cheu a tlungmi zong an um cang i cucaah cun na ngaihchia hrim lo anmah nih a ṭhatnak bik khua ning khan piak hna lai i khattelei ah ralkap lei pawl zong nih cun khua an tuaktan lai ah hi thil kan tuahmi hi kan rang tuk deuh rua kan i palh deuh ko rua ti zong kha a theih zong an theih khawh men ma cucun zeitindah kan remh ṭhan ah a ṭhat lai zeitindah hmai le kar kan hlan ah a ṭhat lai timi te zong kha ruahnak an vun ngei lai i thil ṭha deuh in an kal hrimhrim ko lai timi te zong kha lai hlum pawl zong kha nan theihmi zong nan theih ciami zong si ko lai na tiin vun in theihter chih ka vun in duhmi hna si nan ngaihchiatnak nan khuaruahhar vansannak tu kha cu caan khat te lawng caan tawi te lawng si ko lai timi te kha lai lei zong kha vun in sawm chih hna le vun in theihter chih kan duhmi hna si i mah bia ka chim tikah hin keimah pumpak ruahnak bak a si i Hakha khuanu khuapa lehlam tu cu vei ah zapi fanu fapa ngei lomi tu cu cun a ruak zong va thei men lai lo sifak santlai lo deuh a tam deuh cu an ngaih a chia taktak an ngaih a chia chia taktak khi si i cu caah cun vei ah mi ngaihchiatter tuk le mi thinlung kehkuaiter tuk hi cu khua-awng tonnak a si lo an ti i kan pupa zong nih cun kan biakmi Pathian kan Baibal zong nih a duhmi si lo. I cucaah cun mi ngaih kan chiatter tukmi hna le mi thin kan hunter tuk hna ahhin cun kanmah cung lila a tlun caah hin kan dothlennak zong a tlam a tling lai lo. I cucaah cun hi bantuk hriamnam hmuah bak i mi va auh le mi va tlaih tu hi cu i ngol seh law anmah duh ning te tun cawnpiak hna le sawm i kalpi tu hi si te seh law cu ahcun kan lam a tluang deuh hrimhrim ko lai timi te kha hei tutan i mi an tlaihnak hna kong ah ka hmuh ning te vun chim ka duhmi si i a herh si le a bet zong ka vun ve ṭhan te lai i ka caan sau deuh ka vun lak ka lawm kha. Siseh, siseh, tuzan cu zalong tein hopaoh biang chim hna tu zong ramchung ramleng thawng kan theihmi hi a dik maw dik lo ramdang nih kan theihmi hi hmaan maw hmaan lo hika zawn hin ramchung ramleng han rak ṭhut caah hika rak kan ngaimi mi zapi zong kha Nan duhmi paoh kha comment khan rak ṭial law law a herh kan timi kha kan in leh hna lai i a herh lo timi cu kan in let lem hna lai lo e biachim zong hi a tawi sau si lo khan zalong tein tuzan zong chim hna lai ka zawn hen ralbawi pa bifon ralbawi pa zong rak ṭhu e amah zong hin interview kan tuah te lai siseh law before ralbawi pa nih bia chim hlan ah khan Pu Siang sinah vun kal le ka zawn hin an president si bantukin nangmah na hmuh ning te thawngpang cu na theih dih na rel dih ve lai lei zong na chawnh hna lai ralkap zong nan i chawn lai mipi nih media nih zeidah an thlah dih zong na rel dih ve lai siseh law Pu Siang nih nangmah na hmuh ning na lung ah ummi nangmah na vun chimnak caan si lai nangmah caan kan in pek ni lawm. Usiang no na phi. Siseh siseh ka lawm sorry se ko ti kha ka vun tuzan ah kan live kan zohmi kan mipi hna nan cung ka lawm tuk ve timi te te vun chim ta ka duhmi hmai thi ahcun Hakha area in a kan telpi mi hi kan B4 BC nan vun hmuh ko he tuzan ah hin zei kan ti lai kan topic kha a vun hot pa lai ca khan emergency kan vun auh mi si hi ka in kan BC zong na kan vun kan theih ping dia kan duh mi cu tuzan hi biaruahnak si kan pu tawk cem na ruahnak chim cang e zei kan ti lai khi ka nangmah kha hmunhma ummi na si tikah khan tunai pu tawng na vun chim nak ah khan cun Hakha khuanu khua pa kan ti lai ma khi ka lei te cheukhat zeizat a huap khawh lai cu ka thei lo natein a ngaihchia mi lungre thei men tam ngai ti te kha vun chim mi kha si. Um, Siaram kha a ṭhat lo tikah khan ram chung lei khan bia chim awk tampi an aw an tampi a langh khawh ve lo ti khan keimah pumpak cu Hakha lei a si ah Thantlang peng lei si ah tu ah Chinland Council hruainak in minung president tlaih hna ti kha cu ka thei lo natin Hakha nai ah an vun tlaih mi hna kha cu online ka vun kai ngai mi kha si. Mah kong te kha tuzan ah hin kan i biaruahnak ah kan vun telh mi kha si topic bantuk in te. E thil timi hi atu i cangmi le thaizing hi aa dang kho. Thaizing le hmaizarh zong kha aa dang kho lengmang mi si. Cun kan thinlung zong kha aa thleng kho lengmang mi si. A ti te zong khan vun theihnak lai. Minung hi tuzan i bia kan chimmi kha thi hlan lo kha mah pa cu mah ti cu chimmi ti bantuk kha si lo khan aa ruahnak hi aa thleng lengmang khomi si. Cun thil ṭha deuh kha dawimi kan si timi te zong kha nan theih ding ah khan mipi hna zong ka vun duh ngai ti i keimah cu biahmaiṭhi bantuk in te. I ruahnak kha tuzan cu kan ruah lai ti si ko ca khan ka lung ah vun chuak ngaimi cu Lai le ah khan Lai le ṭhangmi kan si tikah khan cakei khi hlan lio khan cakei kha man nei ti si. Keimah pawl kan ngakchia khan cakei tlaih ding ahcun ka khua bak in hmang khawngpi kha thing khi tia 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 bak khan kan pa le nih an rak khau i mah kha hmang khawngpi in te minung pil can bak khan an rak cawi i ma cu cakei tlaihnak cun an rak hman tawn. A hnu deuh ahcun minung khan vun advance deuh i Mizoram ah thirhri bak khi rak cawk se man rak ṭha ngai. Keimah zong ka rak cawi i tlanval ka ti se Aizawl bak ah khan PWD te atu in chim ko ning law. Ho man nih an rak tongh bak lo mi khi 88 89 hrawng bak mi si. Ka rak cawk i motor chip khat bak hin mah ahcun cakei bak hi tam tuk ka rak awh lio an rak awh hna. Keimah ka rak zuarmi lila zong na cun cun Lai le khi cakei bel kan awh dih ti bantuk kha si mu. Ka chim duhmi cu tutan zong a ral teinak ah hin technique kan ti lai ma strategy kan ti lai ma tampi kha vun suai si plan kha tampi vun suai si. Tutan i thil kan tuahmi kum nga chungah voi khan an tuahmi si timi te kha mipi zong nih nan vun theih dihmi si. Mah belte cu keimah pumpak hi atu ah hin Chinland Council ah uk ka ṭha cu si ning law keimah pumpak cu zei kan ti lai hramhram cu mi cu ka tlai lim lo tiah ka ruah a ruang cu a zei kan ti lai zei paoh hi keimah cu kan green 20 hawi kan hlei cun America mi ka hawi le na cun ka theih pah dih mi khi si hramhram in thil va ti ti bantuk cu keimah pumpak cu ka sia kha ca rem ve lo te natin a lem tu cu mi lem lei pang tu cu ka ṭang ngai hnga pu tawk cem chim bantuk khan i sanati khin kan ralkap hna zong nih kum nga chung hi mi cu anmah tawk san lem ko rua tiah ka ruai mah belte anmah le nih mipi sinah lemnak maw mipi sinah an chung an pil lo a si ahcun an palh hnga asinain anmah lei nih ṭha tein biakinn te hna maw silole picnic te bantuk maw silole te mino nuak tlangval hna sawm in ṭha tein siung hna zeitluk in an tuah timi kha kei ka thei ti lo. Mah kha rak theih ahcun ṭha tein lemnak an tuah ko ahcun i an duh lo khan cun ruah ngai awk cu si. Mah belte cu kha bantuk tuah lo bu in atu ah minung kan herh ti a lutmi cu an lut bak ni ni tiang i a lut cangmi pawl tunai comment zong kai kan van relmi kha cheukhat cu nu le pa nih thlo kho bak lomi a pa nih zia pa nih si lo ma pa le hrimhrim nih khin ka fa hi kan a ṭhumi na kha na chan lio pa tawn cu choi a timi pa khan um ve nu le pa te a mak bak mi nu le pa ram daw bak mi an um cun a fapa a fale zong nih nu le pa nih thlauh ko bu ah zei kan te lai ka chan he pa ton cu ka nu le pa ka nunnak ka pe le ti bak mi khan um mi na te minor mi tlawm ten si Hakha Hakha peng ah mino thong kua hrawng an um i ma cun CDF Hakha lut mi cu cheuhra point five man tling tung lo i kum nga chung ah an karh hlei lo kan ti le cite a rak lutmi hrawnghrang minung an tlawmpal nih suk tlawmpal nih chap ti hrawnghrang ka si nihin na ral teinak ding ca ral le tei kan duh ve tikah kum ah kan tho ve lak lo tikah tu ah kan hruaitu hna nih an ruah tikah an ruah an ruah an van tuahmi si tikah khan vun ṭanpi lo ah le a si kho fawn lo i keimah zong kha ka lungre thei khatalei aw an kan ngeih tikah lung cu nuam lo nain khatalei in kan ralkap a simi hna dream a neimi hna tei bak u sih kan tei lo si kho lo ti i kan hruaitu hna nih an i timhmi thilpi kha zei kan ti lai vun dohdalh ngai bantukin kan ti lai mah vun chim kha le thil har ngaimi khi si ma ca cun biatak deuh tu in zei kan ti lai i debate haumi si timi tu kha keimah zong ka ruah ngai mi si. Mah belte cu tunai ka chim bantuk in keimah ka theih lomi cu Chinland Council dirhmun in zeitluk in dah mino sin an luh timi te tu cu theih ka duh ngai. Cun Hakha peng kan si cun Hakha peng nih Hakha peng mino zeitluk in kan lem hna, zeitluk in caan kan pek ti tu kha cu a biapi bak i Kawl phungthluk lamang na cun an neihmi khan an theih ko lai. Leithuang mi nam an khi na tuk fungfek in na fui cun ṭha tein leithuang duh lo ti si. Sinatin a ṭha tein na lem ahcun lei ṭha te thuan ti bantuk kha phungthluk an rak neihmi si. Laimi belte na cun hi bantuk phungthluk kan nei le nei lo ka thei ve lo mu. Mah kha si. Zei si zong ah khan atu tan hi tu zan hi zan laklawh ngai si kan nih CDF Hakha ca cun. A ruang cu tu ah Chinland Council ah hika kan president pumpak si zong kan ralkap pawl zong si ah Chinland Council kan pa le he biatak te meeting an tuah lio si. A phi vun chuak lai thaizing kip tu ah official kan thanh te lai i tuzan hi cu kan com chung mi si. Ti te zong kha kan theih pi ti te zong kan chim ka duh te Pu Henry te laklawh ngai mi Mirang kan chim it's a very critical point bak ah um mi kan si. I kanmah ti hna cu chim loin America i rum taktak mi Elon Musk man khi a molh tuk a timi kha kan si. Ruahnak timi kha ho hmanh nih thaizing kong ho kan thei ko lo. Mah ca khan na bei bak in nun cio, na bei bak in khua ruah i kal cio kha si tikah khan khika lei i Chinland Council kan pa le zong kha an lungre cu thei ngai lai an ruah an ruah i an chuahmi si ti khin Laimi nih cun a donghnak i phi chuah ka van chuah duhmi cu keimah pumpak te kan ralkap kan cozah bantukin kan neih rihmi kan neihmi nih a kalpimi tu hi cu kan dirpi ṭha ko timi tu kha keimah cu ka dirhmun deuh a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Ka lawm Pu Henry. Siseh siseh na chimmi a tawi fiang ngai e ka zong hin before ralbawi rak ṭhut ko bantuk khan amah zong cu kan van hal lai ti. Atu i thawngpang nan theihmi kha ralbawipa kan van hal hlan ah khan ka siarem lo ngaimi pakhat Laimi ca poi bak te ka ruahmi cu atu i zapi zong nih rak thei cio lo ti. Atu ah hruaitu ah an thimmi hna Chinpi nih Hluttaw Ohkaṭha kha hodah si tiah cun Falam in U Kawl Lian Thang ti kha si. Hika hin before ralbawi zong mah kong kha kan in hal te lai. Amah kha si cang. Cun zoh law CB le ZRA chungin an thimmi hna kha minung pahnih nih tale Paulun Min Thang timi le Do Cing Ngeih Mang timi kha kha Tidim veve mu. Kha mah kha ZRA ZRA chairman bak an si. Eh mah kha kha kan ram ah a cangmi a si i mah hna pawl kha Min Aung Hlaing Kawl cozah nih a hlen hna lai. A rak i tuai ciami zong a si. Mah kong zong kha tuzan ah zeilo kan rak hal te lai. Before ralbawipa he. Mah kan hal hlan te ah hin pakhat te chim ta ka duhmi cu zei si ti ahcun atu kha ralkap pawl Hakha 35 an kalpi hna i pahra an kir i camp ah 25 an phan ti kha thawng pakhat kan theihmi a um. Cun 90 reng lo bak an tlaih cang hna timi zong kha thawngpang kan theihmi um. Cun kum 15 zong an um i kum 15 nak a tam deuhmi kum tling pawl kan ti lai cu mah zong an um ti kha a si. E nihin ah ca pakhat te ka relmi ka uar ngaimi pakhat cu zei si ti cun an tlaihmi hna nu le pa zong nih khan rak thei law tlaihmi zong khan rak thei law camp an phanh hnu zong ah khan uh, a mit a kut a ke tlamtling lo hei ti le cun ral do a ngamh lomi bak kha cu a kirmi zong cun va um te ko le. Zeicahtiah cun rawl chon huam bak lomi watan mi rawl va chonter seh rawl kha hrulh dih ko lai ti. E cenghngia le uico khan i tong i cenghngia nih minung sin um hi nuam maw ti. Ah minung sin um cu a nuamh ning na thei lo pei cu. Kan duhmi buh an kan pek, saruh an kan pek, rawl thotho an kan pek i minung sin um hi nuam bak ti. Kei ta um ngah ve ma ti ngah lo cu rak um ve hi ramlak cun he na rawlṭam lengmang hi sa se awk te hna na ngei lo cun rawlṭam lengmang he ral nih le tampi na ngei minung sin um hi nuam bak mi si ra be ti. Ti si cun khuaruahhar ngaimi pakhat kan hal ta lai ti zeidah rak hal ti na hngawng e nen oih mi te kha na hngawng oih kha ka se un sa ngai mi si ma kha na hngawng oih kha zei si ti a ka hngawng e kan oih mi he an duh la kan hren an duh la kan thlah an duh te a kan tuahnak kan control nak si ti a chitan ke chu lungwa nga lo a duh mi paoh pek duh mi ti lo rawl ei khim te e um e hngawng i tlai duh ti paoh thui mi minung si rim kha ka duh bak lo ti ching hian khan cha cun ramlak a kum le ka duh mi sa ka se le ka se kho lo le ti lo le rawl lo zong um le freedom bak ka duh ti ni chu mi sal tron ka duh lo freedom ka duh te mi sal tron i khim te um nak sa chun keimah te bak kan um e freedom ka duh ti paoh bang um lai maka ka duh mi si te ka nun chung caan tawi te ah cucaah cun nu le pa fale an kalpi mi hna an siah cun kalpi cang mi an siah ralhrang nih an in tlaih hna ti le rawl ṭha tein in pek hna atu i ka chimmi hna kha Falam pa Tidim hna mu hruaitu ah Kawl ralhrang nih an hman hna lai rawl khim te an pek hna lai sihmanhsehlaw hi ral he dong te lai cu Atu i lullei i duh i ramlak i kan fa kan nau ummi vialte an um zungzal lai lo ka zum khin. Cun lullei i kan duh kan ti kan doh ṭung i kan ngaihchiat lengmang mi am cu makhat i kan zai lengmang mi cu zeidah santlai. Sihmanhsehlaw kan i sawm tikah cun kan i auh tikah ningcang deuh nih au hna usih timi kha hika zawn hin chim ka duh i siseh law tu cu ka zawn hin Vai ah mi fora bawi sin an vun kal lai e. Ani tlaihmi le tlaih lomi kong kha si rih loin nang he zei kong dah hal kan duh tiah cun nai i hlan lio dam maw hmai kha atu cu suhpawng yung nan ti cang rua te. Mah kha zong i a cangmi thil kha nangmah nih hi he chim awk a ṭhami ṭha lomi ti kha na thleidan dih cia kha si ko lai. Nangmah kong kha mipi nih thein duh le hopaoh nih thein duhmi si caah nangmah nih kha kong kha na vun chimnak caan si rih lai nangmah caan kan in pek. Siseh ah Rungtlang au thong ah Pu Siang emergency na mung ka au cha ka lawm. E nizan ka ruah lo vai kan rak i timh cia mi rengreng tu si e kan zapi theih mi ka si. E nizan kha kanmah phun ahcun sihni lei zong an si. Chin Revolution Day ka si. Cun nizan kha Chinpi kanmah Chinram chungah Hluttaw vikhatnak an tuah i an i thim le cun rianṭuan ding ti an ceihkhai maimi ti kha si. I kan i zuam sek len ve i thil kha zeitindah na hnu kan pek khawh hna lai timi kha biapi ngai mi cu si. I drone voi khan kan i kap hna kan ti lai cu. I kan va kah hna tikah khan motor zong a rawk cun dayang ah mi te zong an um pah timi thawng cu kan van theih ṭhan. I cu zei ruang ah dah kan tuah ti si ah khan cun hihi zeibantuk thil ralhrang nih a tuah paoh ah khan hnahnawhnak a pi ti cu kanmah rian si hnahnawhnak kan pek hna i zalong te an tuah khawh lomi tu kha a zungzal kan i timhmi cu si. I kan hnulei zong ah ka rak chim cang kha hihi cu action kan lak ṭhan te dingmi kha tampi um. I Vunci te la Hluttaw Okatha te an va si zongah an luat lai ti cu ka zum lo. I Kawi Lian Thang hna cu kan hnulei ka tlang ka rak au zong khan warning kan pek khi a phone ahcun ka rak ti cia mi ka si. I atu ah hluttaw awk a ṭha si. Nan ti kho lo ma timi kha si loin strategy timi tactics timi cu ka zun chung kan chim phung a si lo caah ti tampi cu kan rak chim lai lo. Natin hi ka zun in vunci thar te zong lunglawm tein kan i dawt hna. Zei zei tuk dirhmun in dah kan i ton ṭhan ti lai timi cu kan chim kho lo ka zun in cun natin kan i tong ṭhan te ko lai timi ti tu ko cu te ka zun zong vun chim chih vun chim chih ka duh. A ra lami kan kal lai bing lam thlun chung zong ah siseh dang te zong ah siseh ti ka zun a ram leng zong nih nizan kan tuahmi thil kongkau zong ah siseh zei kan ti lai hi hi kan herh ko hihi kan bawmhnak a herh ko kan fale an thiam ve ko ṭung hi hi thil hi an hmanmi zeitintiah drung te mi hi tampi cawkpiak hna usilaw an tuah khawh ko lai hi ta timi tu kha ka zun ah khua rak kan ruah piak timi kha vun chim chih ka duh ma cun i ka zun ah lut do ka ṭha ti ka zun ah va umnak hmun lam ha tham tham khi cu atu drung nang kan cawkpiak tham tham cun a rau lo cu na na seu a rau lo cu an umnak quota tham tham lo vai cu vung va zuan i va kah khawh colh khi si ko. I cu kah khawh nak ding ca le zeitin ti lai va ti khawh nak ding ca tu khan durung tu kha a biapi khan focus na kan pek piak timi tiang kha ti ka na a hlei tein vun chim sia tampi ka lo. Siseh, siseh atu cu hika zawn hin Lalpi pa kha, kha Lalpi pa, nangmah na siaherhmi te nang he caan hmaan te pemi, caan zong ṭih cia bakmi, lungsau bakmi na si. An chimmi vialte kha na vun theih dih i a cangmi zong cu na theih ve, nangmah na lung ummi te nangmah nih na chimnak caan si ve rih lai kan i lawm. Sapa caan na vun ka pek ve ka lawm. Nai hrawng cu upat kum upat hnu sam a si dik. Minute 2 hrawng bia ka chim hin crusade zarh hnih chung a pehmi or a pitmi ka lo lengmang e. Zeizong ah ka vun chim ve ko lai. Crusade ka tuah ruang orpi cu si lo e, tarlei orpi deuh si rua tiah ka ruah e. Ka hen kan ralbawi B4BC ralbawi zong na vun kan ṭhutpi ca kan i lawm. I nizan nan cawlcanghnak te zong kha na vun kan chim i kan i lawm ngai e. Kha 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 atu kan chim lengmang mi Mission David Round 2 process chung i a lut cuahmah mi kha a si ko ti kha mipi zong nih nan vun theih ko lai te. Tu i B4BC kan vai ah zong nih a vun chim bantuk khan atu i kaite he tam nawn pi thlah cawk loin zuang zuan cawk lo hna cun kan vai piang hna cun vunci umnak vialte hluttaw umnak vialte thei dih si. Cun a zuang khomi zong kha a thla zong a kiak kho ti lo dingmi pawl tiang zong kha zeidah ṭha timi kha vun hmuh chuah dih a si cang caah khan tangka um paoh ahcun operation kha a tluang chin lengmang lai. Minung zong i khuan hau lo, minung zong i hliam hau lo tein ralhrang ṭanhtu le ralhrang kha fawi tein nam chin lengmang khawh si ko timi te kha tunai i B4BC nih vun chim mi te kha te ka vun nolh piak duh i fawinak cun kaite pakhat cawknak khan 1500 in 2000 karlak hrawnghrang kha si kaite mu cu balte cu voikhat hmang lawng si ve e mak kha unau pathum li hna i bawmh in kaite pakhat ti bantuk family pahnih hna i bawmh kaite pakhat ti bantuk zong khan vun cawk khawhnak tete zong kha mipi thinlung ah vun chia cio lo timi te vun chim ka duh i tunai ah vai ah Esther pa nih vun halmi kha keimah ka ca halmi cia cu si ti lo nain vun i pe pah ko ca khan fawinak in vun chim ve ta ka vun duhmi cu kanmah le kan ram le kan miphun dothlennak ca dingah kanmah kan tha kan zaang le kan minung kan i tel ṭung lo ahcun zeidah aho minung le aho thazaang dah kan hman lai timi te kei cu ka ruahmi khi si. I nu le pa dirhmun kei fa pathum ka nei ve. Ka fale he cuza ve hna selaw cun ram chungah um ve mi sining law ka fapa ka dawt cukmak mi he raltuk dingah kalter ka sianh hnga ma timi te kha keimah le keimah zong ka vun har ka vun i hal i thi seh ti ka duh ruangah cun raltuk kha ka kalter siang lo. Nain thi seh ti ruang si loin khan kan ram le kan miphun dothlennak ca dingah khan a fawinak chim ahcun a caan lio ti a si caah aa tel ve a ṭha ko ka fa zei si zongah ti khin ka thlah ve ko hnga ti khi keimah ka thinlung mu kha cu a hmaan le hmaan lo timi kha cu ruahnak va chim si caah khan atu ah hramhram lo in dawh ti hmanh khi keimah nih cun a herh rua lo tiah ka ruah. Kan lung a fim cio ko i nu le pa nih Dothlennak zeidah a si? Cun luatnak timi zeidah a si? Zeingti mah le mah kanmah le kan ram te ah kanmah le kan miphun te kanmah tein zeingti le khuakhan lairelnak ngeih hi zeitluk in dah a sunlawi i a herh i timi te khi I fiang ve hna sehlaw atu i dawh herhmi dirhmun zong khi kan phan rua lai lo dah ee ti te khi keimah nih cu ka ruat i kan i fian lo caah khan nihin ni tiang hin dawh herh dirhmun ah kan va phak tik hin keimah pumpak in cun dawh herh dirhmun in kan phanhmi hi ka ngaihchia ngai timi te kha ti. Keimah pumpak ruahnak maw ka ngaihchia ngai dawh herh dirhmun ah kan phakmi timi te khi keimah nih cu ka vun chim duh cun keimah nih ka tonmi te vun chim duh 2022 khan vai ah CNA nih khan CNA ṭuan ding in khan rak dawh kha rak si. Mah lio cun khual ka rak tlawng. Khual ka rak tlawng India tiang ka phan. India te cu Mizoram kan ti ko lai si te. Mizoram tiang ka phan i cu ahcun keimah lawng kha pa kha khualtlawngmi a leng chuakmi ka si. CNA recruit recruit tu khin an ka rel. A cheu hna cu khuate lei ka ka tan pami hna nih kan cun an ka chon a khan tihzah ngai khin a ka chawnmi hna zong khan um a chan cu mah lio kha pa rim kha khualeng chuak ngam le a lut chuak ngam le khualtlawng ngam khin um lo a rak si ema cu Saiha khan kan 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 u deuh an si men lai te CNA pahnih kha kaa ṭhumhnak in khan an rak ra i an ka zoh tik khan kei cu ka thiammi cu um lo ka pum rat le ka mui dawh pi lawng cu si. A vun kan zoh tik khan ah ka naupa na pumrua ṭha vai ah Khualram miphun ca rian na ṭuan lo cun rian ṭuan lo ding cu na paam tuk. Khema kan in kalpi leng an ti ah kan zulh hna lai ka ti hna. Kan zulh hna lai ṭuan seh ti na kan duh cu kan zulh ko hna lai. Cu belte cu tu hi tanghra caan pui phit lai te si rian herh ruang hi ka rak phan i nan duh cu kan zulh hna lai. Cu bantuk cu kan bia full conversation kan tuahmi cu ka chim ti lo bia sau lai an ka timi cu ah Tin cun na ruahnak a ṭha i meithal thlaih lawnglawng le khi ramlak va um lawng kha ram le miphun ca rianṭuan a si lo i nangmah nih na ruah ning tein na ruahnak zawn te na vun cawlcangh ding naa timhmi le naa timhnak kha kan theih tiah khan kan i lawm ti khan keimah zong kha kalpi lo kha kan thlah ko. Hei chim duhmi cu atu zong khan an va tlaihmi hna pawl kha tlaih dingmi dirhmun kan phanhmi kha ka ngaihchia ka ti cangmi kha si ti. I an kan tlaih cang hnu zong ah khan thil sining te kha hihi a si, cu bantuk a si timi te kha ṭha tein screen cu an tuah te ṭheo lai tiah ka zumh i B4BC zong nih cu bantuk zong cu vun screening timi cu ti an sining zong kha an vun hlat te le an vun tuak te le thlah herhmi rak thlah ṭhan. Cun ṭuanter herhmi kha ṭuanter beh ti bantuk zong kha an tuah te ko lai ti kei nih cu ka zumh i kannih kha thawng kan thei le caan te ke kan duh ning paoh kan au kan khuang online kan chim kan rel a hrampi zeidah zeitindah zei ruang dah hi bantuk dirhmun kan phak timi khua le ram miphun dawtnak kan ngeih lo ruangah a si. Cu khua le ram miphun dawtnak kan ngeih lo a si ahcun khua le ram miphun dawtnak ngei kho dingin hi bantuk tal hin i tlai ko usilaw, i chim usilaw, tlaih awk ah tanter awk ṭha lo cu kherh ko seh ti bantuk zawn ruahmi si men lai ahcun an policy kha kan theih dih lo ca khan tlaihmi dirhmun i kan phakmi tu cu ka ngaih a chia. Cun atu a ra la dingmi chung zongah kan tlaih cangmi hna, an rak tlaih cangmi hna minung zong kha keimah nih ka hmuh ning te cun zeingti lai ah hi cu ralkap ṭuan ding ahcun a tlak le lo cun a ṭuan zongah zei huaha si le lo asilole annih cu hi bantuk lei hin pei a thil tuah duhmi hi a si deuh i hi bantuk lei hin pei thil hi a tuah khawh deuh lai ti bantuk khan zeitila screening ṭha tein an tuah te lai i thil kha a thil sining te cu a kal te ko lai timi te kha keimah nih cun ka zumh i macu ning te zong cu a kal te ṭheo lai ti kha keimah nih cun ka ruahnak ka si. A zei va si zong ah dothlen lio a si caah minung kan i zat ti lo a si ahcun Mirang pa, Mirang nu, kala pa, kala nu kha va i dawh awk le va i hnorsuan awk ṭha lo ruang cu kan Chin rampi kha dirpi awk ca le kan Chin ram luatnak ca ding i a ṭuan ding an si caah khan Mirang nu Mirang pa kha va dawh awk ṭhat lo caah kanmah Laimi chung te kha i dawh cu kan hau rih ko. A kan dawh ko lai. A kan dawh tik zong khan ngaihchiat ding si lo. Atu kan chim bantukin kutke tlamtling lo maw asilole thluak tlamtling lo maw asilole zeingtila ah hi cu hiti tein si kan tu kan chim lengmang bantukin zeingti cu phuntungtu si kan ti lai cu phuntungtu kan ti tikah kannih Laimi cu pa paoh he phun phuntungtu phun tlaitu ti ma si phuntungtu si ko lo ma he makha si ti ah he fapa fangkhat in neihmi te si zei zong ah ti bantuk zong kha screening an tuah te ko lai silo zong se ah fapa fangkhat kan ngeimi zong Khualaram miphun caah nunnak pek dingin ka rian pei si ve tak cu timi kha ṭha tein recruit an, an va lak hnu ah training an pek hna hnu ah an i fial cun kiar ko seh nu le pa nih rak lak zongah ka kiar duh lo ka nu ka pa ka ṭuan pei hauh tak he hi vialte zeihmanh ka rak theih ṭung lo ti zong khan an rak ti te ko lai cun thachiat ding si lo thil kan tuah thil an tuahmi paohpaoh kha thil paohpaoh timi cu negative side le positive side te negative view le positive view kha um peng caah khan negative le positive cu a um ṭi peng ko lai. Atu kan chim bantuin electric hmanh cu pei positive le negative cu um si te. Positive le negative tha te vun i ton lawng an electric kan timi ceunak pi khi a rak chuak ko cu. Cucaah cun chim vial nih chiatnak chim vial nih an chim lai, ṭhatnak chim vial nih an chim ko lai. A donghnak tu khan cun keimah nih kan thinlung pua ngei kho hna usih law ti ka duhmi te cu hi i dawh tlaihnak kong ah hin screening cu kan pu le kan ti lai ma a doktu zong nih khan an tuah te lai tiah zumhnak ka nei. Pakhatnak cu pahnihnak ah dawh herh lo tein ziah ka rian pei si hi ti i cel chan in vai thawh tahchunhnak rungtlang chunhnak he bia kan chim sual ah khin ningzak ngai su tahchunhnak mu zeitluk na mi soi kan ton tahchunhnak capo biatak in ka han Esther pa he ka vun cher le thla cam mi a lungthin dilang thla cam micheu nih cun ni cu nama kha thlacam timi kha biathiam hau lo mak kha a fawi na cun kan thinlung dihlak kha Pathian sinah connect khi kan hei pehtlaihmi ti kan hei chawnhmi kha si kan hei chimhmi kha si a cheu nih cun cu e kha an ti nain keimah pumpak nih ka rak hmuh ve mi cu a lungthin dihlak in Pathian sinah thla a cam ti kha keimah nih cun ka va tlaih ve mi kha si khati bantuk khan thlacam te ko hmanh khi kan lungthin dihlak kan cam ko mi zong khi a bia chim mi cu a ṭha lo silole a thlacam sau tuk ti khi um ko cu te atu hi minute 10 deng ka chim rua ka ti kei ka chim paoh hin na bia sau tuk thu cang thu cang ti phun he ka mi lengmang e mah vial cu selaw negative le positive cu kal ci peng ko lai a zei si zong ah khualram miphun caah nunnak thap bang a ṭuanmi kan u kan nau kan mafim thiam hna nih khua ruat lo huaha in cun thil cu a kal lai lo ti khi zumhnak kan nei kan tha chia hna hlah sih kanmah cio zong tahchunhnak ah hika a ṭhumi vialte he kan i manh hlei ruang le hawi hlei in kan fim ruang a si lem lo kan liang cung a tla ve kan tuah a herh ve ti ruang mi thinlung put he kan ṭhut kan dir ve mi kha si ko ca khan a herh si cun dawh chom zong in kei na dawh chom ka si cang cu asta pa thei ko la dawh chom bantuk i sang a ruang cu kan i manh ve lo bantuk le kan caan kan pian a sau ve cang ti khan zei ti zong ah ti khi elnak cu ka tuah ve cang ko dawh chom khi ka si ve ko tak ahcun mu i dawh chom kan si zong ah i dok ko hna si cun dawh chom kan si bu i santlai ṭung lo cun a kan doktu nih kan thlah ṭhan te ko hna seh ti te khi keimah nih ka thinlung put cu siam ah cu te cu tunai Esther pa nih na vun kan halmi chungah khan keimah cia cu na hal lo nain mah chimmi chungah khan keimah te zong nih khan vun nolh ta duak ka vun duhmi si i a donghnak ah pa lawngte paruk bak kan ṭhu. E farfar zong ṭhu ve. E pasarih kan si. Nazi pahnih tal cu kan ṭhu te le Uber kan mong cun ti ṭheo cu tla. E tlawm bik tuzan hin 50 100 tal cu ka hin BC before BC zong nih a kan ṭhutpi te. E Hakha CDF caah fangkhat nih tal zenkuan pakhat pahnih tal cawknak tal kha cu vun kan chuahpiak hram cio ko law timi te kha vun chim ta dawk ka vun duh kha Esther Pama vial cu ko seh minute 13 hrawng chim rua ka lawm.